Пщӏэ зыхуэтщӏ шейх, ехъулӏэныгъэ Алыхьым къывит. Дэ ди лъэпкъым хабзэу яӏэщ, зыгуэрым и лӏар пщӏыхьэпӏэкӏэ илъэгъуа нэужь, хуэпӏащӏэу ӏэщ хуфӏегъэж. Цӏыхухэри ирегъэблагъэри, ерыскъы ӏэни къеӏэт. Ар зэфӏэкӏа нэужь, дугьэ хуащӏыж лӏам. А ӏуэхугъуэм дапхуэдэу диныр зэреплъыр? Апхуэдэу хъунукъым пщӏэ. Хъунукъым. ӏэщ фӏэгъэжыныр диным щыщ ӏуэхугъуэщи, пщӏыхьэпӏэр тегъэщӏапӏэу къапщтэу идэкъым шэригьэтым. Лӏам хуфӏэзгъэжынщ жыхуэпӏэр диным пыпщӏэ хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, узэрепщӏыхьам папщӏэ е нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ щхьэкӏэ лӏам ӏэщ хуфӏэбгъэж хъунукъым. Ауэ псалъэм папщӏэкӏэ, лӏам пщӏыхьэпӏэкӏэ си щӏыхуэр мыпхуэдэ цӏыхум ептыжыну уэсят пхузощӏ е дугьэ схуэпщӏыну уэсят пхузощӏ жиӏэмэ, апхуэдэр мыхъуну щыткъым. Ауэ уэсят пхузощӏ, ӏэщ схуфӏэбгъэжыну жиӏащ жыхуэпӏэр хъунукъым.